Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara batagak pangulu di Kanagarian Piobang, Kecamatan Payakumbuah, Kabupaten Lima Puluh Kota. Randaikan kami. Sunyi panonton bakuliliang nak tantu paham. Curitonyo. Bismillahirrahmanirrahim. Sakiriang balam jo barabah. Barabah lalu balam. Sakiriang salam jo sambah. Sambah lalu salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah taujuik ka pangulu, ampun jo maaf kami minta atas kapado para penonton kami. Sabagai awal pambukaan dari kami, ibarat tepak jo carano ka ganti pinang nan tadidi, niniak mamak nan basamo, bimbingan anak kamanakan, uluah bendang dalam nagari. Alim ulama cadiak pandai, sarato jo pamuka-pamuka adat, ka pai bakeh batani, ka pulang bakeh babaliak. Dubalang jo manti, sarato jo panglimo, pagaran pokok talingka kampuang. Bundo kanduang samo tabawo, limpah beh rumah gadang. Pemuda dan pemudi, pewarih pusako Minang. Adat pangulu saandiko, jiko kami salah, tolong dimaafkan. Kalau lawa di Sungai Rimbang, anak ruso mati tadabiah. Kok gawa mintak ditimbang, jiko doso ampun. Pihak di diri badan kami, kok bajalan babuah batih, malenggang babuah tangan. Nan ka jadi buah tangan kami, carito nan lai kami kambangkan, nan bajudul Puti Bunga Inai. Carito ko lah lamo tabangkalai, baru kini kami kambangkan. Bakayuah kami marangkuah radai raso baranang di tangah lautan. Kok tagisia bapak dek ka naiak, mandeh kok tasingguang dek ka turun. Mamak kok talendo di janjang, maafkan kami tantang itu. Maklumlah, Mak. Kami kabanyakan urang mudo matah. Aka kurang pandapek alun, alemu bintang-bintangan, tahu pun sakadar dek kami, Mak. Nyampang tasuo kurang dari ukua, sulik jo senjang takanakkan. Nan manih samo kito lulua, nan paik samo kito buangkan. Akhia kato ujuang kalam, labiah kurang ampun panutuak. Nan mudo ambiak ka ulam, sindaro ka jadi pupuak. Adatnyo cupak lah balilih, kawinyo adat lah bapakai. Kato putuih dirundiang salasai, randai sagiro kito mulai. Selamat manikmati. Jorong gando galanggang kami. Kampuang dek Datuak Parapatiah. Kampuang dek Datuak Parapatiah. Mulo curito kami kambang. Kito dijajah maso itu. Kito dijajah maso itu. Mulo tasabuik si Pulau Ciku. Antaro Paindan jo Tarusan. Pantai pasisia Tanah Minang. Pantai pasisia Tanah Minang. Di situ mulo Balando tanah Padang. Nyai nan duduak di tanah Padang. Tahun salapan bulan tujuah. Jatuah parentah dari ateh. Dari Tuan Basa Residen Padang. Dari Tuan Basa Residen Padang. Jatuah parentah Angku Lareh. Kapado Andailah jatuhnyo maso itu. Andailah jatuah maso itu. Oke. Manolah katik dubalang sirah. Terima kasih kepada mamak sarato dunsanak kami di mano se barado. Acara batagak pangulu, batampek di Kanagarian Piobang, Kecamatan Payakumbuah, Kabupaten Limo Puluah Kota. Jangan lupa di-like, di-subscribe, dikomen di channel kito, dan Buya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.